MAHEIROI Shengna Lamdam Asigi Puwari Naat Heritage Sing Mayek Shengna Khanglakpa Matamda Mareibak SHOIDANA Nungshibagi Ihool Phaorakkani HAINA Manipur University of Culture gi Vice Chancellor Professor PAONAM GUNINDRO na PHONGDORAKLI Wafamasi Bosem Amadi Kosam Naloba Chahi Asigi Class 10 amasung 12 ke exam da thang tagi subject da makok mathang tarakraba MAHEIROI Sing Kanglei Indigenous Martial Arts and Cultural Society ki marks na taram no okpa amadi pungning thawgatpagi thawramda mahangna phongdokhibani Nipan Suboina Konung Mamangda Leiba Government Dance College da Pangthokpa Taram no okpagi thawram aduga mari lainana Professor PAONAM GUNINDRO na Chief Guest ki warol piraduna hai thangta haiba subject asina MAHEIROI Singda sarit sara tambiba khagtana tana thogalon amadi lichatna chingba kaya su tambiri masina MAHEIROI Singda laisu yauna tambibada achoba mateng oiribani thangta subject na MAHEIROI Singda tambiriba afaba lonchat kaya sina tunggia changba yumbi amamam semgatpada thoidokna kanaba phangani haina khali laibak thibadi laingakna subject asigi oza loba ngamdana leiri National Education Policy 2020 gi matungina asigumba performing art form singi oza khanbada mahima singi qualification khagnatana miyoi aduna tawriba art form maduda akhanaba mityeng thamduna oza hapagi provision amasu yauri masida thangta subject ki oina su matik chaba oza sing launaba Manipur laingakna athubada khonaba chungani haina Professor PAONAM GUNINDRO na makatana appeal tawki ki marks ki President Ningthauzam Ajit Kumar amade Kosem gi Secretary Khundrakpam Asikumar na maruoiba mitunglen sing oiduna pangthokiba thawram aduda punna MAHEIROI 15 da memento citation amadi sel gi mana sing kusinake loinana masagi oizaba mata thidana thangta se chakot handaba yate haibagi pandamda apikpa honorarium da MAHEIROI Sing takpi tambiriba thangta gi oza sing da su khudol pot piduna ikai kumna botki thangta yose lamdam sigi onadi manipur gi onadi mase epagi culture gi naat ki asoba thogdang loriba mahi amani thangta yose haiba manipur culture gi yanglin srugi masa oiraba asima thangta se mase MAHEIROI Sing sida khangan ba mayam na tangai phani manipur gi puwari manipur gi naat mase yamdrabda ekhui MAHEIROI Sing sida khangan ba darkar leba karigino hai matam sida masagi puwari masagi naat masagi zanabi masagi heritage masi khangbase mase suksoi judra nupam cha obi nupam cha obi MAHEIROI obi ahal obi mado Mareibak suksoi judra singneba masagi maramdamgi puwari bu khangraba masagi maramdamgi naat bu khangraba chana lonchat bu khangrabado mado ei na thajajabani madu aran basu oisnu mado mama Mareibak maramdam thuidokna ngasai akhangudi ka hena nungsiramgani se ei thajabangam jati